Hóc Môn anăn lĕ sa kdriêk ti êngao ƀuôn prŏng tĭng hjah jŭ dưr mơ̆ng ƀuôn prŏng Hồ Chí Minh. Mâo anôk mbah ƀăng mơ̆ng ƀuôn prŏng. Anei lĕ krĭng lăn mguôp mbĭt hŏng anôk hing ang 18 alŭ wah lei hăng. Hóc Môn anăn lĕ krĭng lăn hbui đưm, anôk phŭn mơ̆ng klei krŭ Nam Kỳ kdơ̆ng blah. Leh klei kdơ̆ng blah Nam Kỳ mlan 11 thŭn 1940, phung roh Prăng mkŏ mjing ti Hóc Môn tlâo tač mnah mdjiê dŭm lĭng kahan cách mạng kreh knhâo mơ̆ng djuê ana. Sa hlăm ênoh lač anăn lĕ tač mnah sang êka ƀăng êa. Anei yơh anôk phung roh Prăng mdjiê dŭm đồng chí Hà Huy Tập, Võ Văn Tần, Nguyễn Thị Minh Khai, lu đa đa. Leh anăn lu lĭng kahan cách mạng khăp kơ lăn čar mkăn. Sang krĭng Hóc Môn ară anei anăn lĕ knơ̆ng bruă sang čư̆ êa kdriêk Hóc Môn jing leh anôk kčok kru lu klei kdơ̆ng blah hing ang hlăm gru hbui đưm. Mơ̆ng thŭn 1885 truh thŭn tlaih êngiê kwar Dhŭng. Sang krĭng anôk phung roh Prăng mkŏ mjing pioh mkra pui kahan leh anăn klưh rai leh êgao klei krŭ kdơ̆ng 18 alŭ wah lei hăng mơ̆ng mnuih ƀuôn sang drei. Anei yơh anôk mâo lu klei krŭ kdơ̆ng jhŏng ktang mơ̆ng kahan leh anăn mnuih ƀuôn sang Hóc Môn kdơ̆ng blah roh Prăng. Kčok kru dua klei kdlưn êdi, anăn lĕ klei krŭ kdơ̆ng 18 alŭ wah lei hăng leh anăn Nam Kỳ krŭ kdơ̆ng. Sang krĭng Hóc Môn mâo tŭ yap anăn lĕ gru hbui đưm dhar kreh gưl ala čar thŭn 1993. Ktlah tlâo yŏng anăn lĕ anôk ñu kma hlăm gru hbui đưm mơ̆ng ƀuôn sang 18 alŭ wah lei hăng Hóc Môn Bà Điểm. Anei lĕ tač mnah phao tal êlâo. Čih pioh klei măk ƀai mơ̆ng phung roh Prăng leh anăn dĭng buăl ngă kơ mnuih ƀuôn sang Hóc Môn. Ti anei, diñu tlĕ mnah lu lĭng kahan cách mạng knhâo bruă msĕ si Nguyễn Văn Cừ, Phan Đăng Lưu, kñăm mrŏ hĕ klei krŭ kdơ̆ng mơ̆ng kahan leh anăn mnuih ƀuôn sang Hóc Môn. Leh hruê kwar Dhŭng mâo mtlaih êngiê hruê 30 mlan 4 thŭn 1975, kdriêk Hóc Môn mkŏ mjing leh anăn mkra wĭt wăl hbui đưm cách mạng ktlah tlâo yŏng. Pioh tuôm hriăm knhuah bhiăn kơ dŭm phung êrai dam êdei anăp. Gru hbui đưm anei lŏ bi êdah anôk 18 alŭ wah lei hăng, brei kơ tue čĭm dlăng leh anăn tui duah hbui đưm. Ktlah tlâo yŏng mâo tŭ yap anăn lĕ gru hbui đưm gưl ala čar hlăk thŭn 2002. Trong nắng chiều buông rơi nhẹ ru khúc ca thanh bình, lắng nghe lời mẹ ru con, ơi à tiếng mẹ ru. Lắng nghe lời mẹ ru con, ơi à tiếng mẹ ru. dôk tĭng mbah ƀăng hnah yŭ dưr ƀuôn prŏng Hồ Chí Minh. Hóc Môn mâo dŭm kdrêč êlan phŭn, bi mkŏ hŏng dŭm krĭng yuôm bhăn tĭng hnah dhŭng. Êlah pui knhuah gru cách mạng đưm êlâo, bi mdih leh anăn jing leh klei mjhar kơ mnuih ƀuôn sang Hóc Môn, gĭr ktưn đĭ kyar bruă dŭm mkra klei hdĭp mda. Lăn yŏng leh mblang mnga. Hóc Môn hlăk ƀrư̆ ƀrư̆ hruê ngă klei čoh čuăn pioh jing ƀuôn prŏng čhưn dhing wăl dliê anôk mjưh mdei hlăm bruă dŭm mkra kluôm ala. Hóc Môn ară anei, amâo djŏ knŏng mâo dŭm anôk hing ang hŏng dŭm gru hpui đưm. Lŏ bi êdah anôk tŭ dưn kơ bruă čhưn dhing hlăk mrâo rŭ mkra leh anăn đĭ kyar.